Tere, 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 kuidas läheb minu mehed, minu naised, minu mehed, kõik poisid, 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 naised, tüdrukud, kuidas läheb? Täna ma näitan teile ühte asja, uus bot. Selle nimi on Members Plus ja see on bot, mis annab teile... Ja ma kirjutan nüüd help, mis on see plus aita. Sa võid invited inimesi, sa võid no kutsuda inimesi, sa võid leida servereid, sa võid leida sa võid teada kui palju activity sul on, sa võid sa võid osta palju asju, sa võid osta. Ma nüüd näitan teile osta üks. Ja ma ostan üks ja siis tuleb inimene. Kohe siis info, see on see, et nagu kas sa tahad ükk, see on kui palju inimesi on juba joininud. Sa võid maksta kellegele, sa võid vaata oma balanssi, kui palju sul on. Juba kasutasin üks ära, sul peab vaja üks koguni, kogu coin, et saada üks osta. Siis, no see on kõik. Ma loodan, et teile meeldib see. Ja sa võid igasugused asju teha. Ja siis sa võid join the serverid ja nüüd see annab sulle palju rohkem coinsi. Ja ma loodan, et see ikkagi aitab teid. Oota, ma näitan veel. Näe, siin on serverid, mida võib joinida. Pay. Maksa. Kellegile, sa pead endima maks, plus mak, pay, ja siis mingi tagima ühte inimese ja siis number, kui palju sa tahad. Ja siis sa võid kirjutada purchase. Ja siis annab sulle nende Discord ja veel Patreoni. No invite enam ei... Oota. Me peame vaatama uuesti need komandid ära. Ja kui sa oma serveris kirjutad activity, siis see kohe, siis see ei saa kahjuks teha. Jah. Nüüd ma lähen joinin ühe uue serveri. Ja nüüd ma joinisin uue serveri. Ja nüüd kirjutame uuesti balance. Ja nüüd me saime uue coini. Kohe saame 33 tagasi. Ja nüüd uus member join juba. Ja väga hea, väga hea, väga, väga hea. Ja ma olen kõike näitanud nüüd. Sa võid, ja sul peab alati olla, näe, siin on alati plain praegu pela, no see ei, see lihtsalt näitab sulle, help ja invite. Ja see on hüva, väga hea bot. Loodan, et see ikkagi aitas teid. Ja. Mul on juba nii palju membereid, et... Kui palju membereid mul on? 19, 1, 2, 3. 19, 1, 2, 3. 22 memberit siin serveris. Ja sa võid Patreonist ka... kasutada, osta neid, vaata valida, et kui palju sa saad kuu iga teisel päeval uues kuus. Nii et see kuu, varsti on see kuu juba lõppenud. Ja siis see, siis on juba. No siis sa saad juba kõike teha. Annan andeks, et mul natuke on eesti keel natuke sitane, aga... Sest ma olen Soomes olnud nii kaua, ma olen 4 aastat siin elanud. Ja ma teen kohe veel Soome video ära ja veel... Ma teen veel soome keeles video ära, et ma saan ikkagi palju coinsi. Ikkagi, sest peab ju tegema. Peab tööd tegema.
No niin, on 5 minuutit, nyt mä lähden ja hyvää aikaa. Olke head ja vaatikin kaikki sitä videot. Hyvää aikaa.